Sten. Andri. Kas käes on Mario aeg? Käes on Mario aeg. See on Super Mario 3D's World plus Bowser's Fury. Me oleme praegu selle 3D Worldi osas. Mis ma ei teagi, miks ma selles maailmas olen. Kas ma saan õigesti aru, et ma olen seda nime juba korra kuulnud? Jaa, see ilmus 2013 Wii U peal äkki. Oli vist see aasta. Ja see Bowser's Fury osa on uus. Me vaatame kõigepealt selle nii-öelda vana osa korraks üle ja siis lähme sinna Bowser's Fury osa peale. Siis it all will make sense. Aha, okei. Need 3D Worldsi osad on sellised head lühikesed. Ops. Oi. Kas selle pärast, et Wii U ei olnud rohkemaks võimeline või? Kas just seda? Oi. Ärge palun sõitke siin nii palju ringi. Nii. Nende tasemete üldine siuke eesmärk on... Okei. Kokku koguda kolm tähte ja siis mingi... mis ta on? Tempel. Eks siis siuke klassikaline Mario mängu ühesõnaga. Aga üldisest lihtsalt... Nii, selge. Oota, proovime, kus me saame selle... Ärge palun tulge! Stop! Teid on liiga palju! Oba! Ja peaaegu. Oota, me ei mäleta, kuidas seda maa visita. Oodake! Pane see maa! Fuck! Oi! Jesus Christ! Praegu on täpselt siuke hitmanilik tseen, kus sa oled vahele jäänud ja nagu mõll toimub korraga. Pane! Okei. Sa sinna ei ole. Nii palju siis sellest. Oota. Võtan selle kassi kostüümi. See on selle nii-öelda defineeriv see kostüüm. Selle mängu defineeriv kostüüm. Nii, näed, jumal tänatud, siin on checkpoint. Saame sellest hullust edasi. See ei ole see video, kus ma kõik tähed ilusti hõlpselt üles leian. Kas oskad mulle öelda, mitmes Mario mäng see nüüdseks on? Jumal, seda teab. Liiga palju. Ui! Aga mis selle Mario mängu teeb eriliseks välja arvatud see, et juba korra on Wii U peal ilmunud? Ta on hea. Okei. Ei, tahtsin, et ei mõtleb eriliseks. Ta on hea. Okei, paljud. Okei, oot. Tulge siia. Tehke see katki. Tule siia. Kiisi ronni pea. Jah. Kutid. Aitäh. Seda mul oligi vaja. Nii, tule sealt maha. Aga jah. Nii. Ma eeldan, et seal on midagi. Ops. Palun, ma ei näe isegi, kus ma olen. Ärge... Jeesus! Okei, siit ei tule midagi välja. See juba läks see osa natuke halvasti. See läks väga metsa. Noh, aga aitäh. Aitäh, vähemalt sa ei üritada. Jeesus. Ma omal ajal mäletan, et Mario mängud olid nagu natuke lihtsamad. Siin vahel on probleeme selle perspektiiviga. Aga üldiselt on kõik hästi. Nii. Oi, juba tegin vigu. Aitäh. Nii. Tulge veel siia. Tule nüüd siia. Ops. Ei, kus sa kuu... Okei, jumalauda. Palun. Ma sealt nad saavad sulle pihta. Ai, jummel. Miks me elame ühiskonnas? Kus sa ei saa hakkama asjadega? No, hea küsimus. Palun tulge siia, väga hea. See on vähemalt üks. Üks kolmest, jah. No, isegi hästi. Kas ma pean... Kas ma saan õigesti aru, et see ei ole su mängu algus, on ja? Ei, see on mingi viienda maailma mingi level. Okei. Nii, okei, väga hea. Eks siis see on see põhjus, miks mulle tundub praegu, et asjad natuke raskemad on, kuid nad peaksid olema. Jah. Okei. Seal lõpus on... Või noh, alguses on hästi lihtsad asjad. Course clear. Jah. Ja selline, põhimõtteliselt kõik sellised ongi. Seda Overworldi me nägime, siin ma sain mingi templi. Hurraa! See on tunnustuse märk. See on väga hea. Nii. Aitäh. Need on kokku kogunud 103. Nüüd me saame minna sinna lossi. Väga, väga hea. Lossis on lõpukas, jah. Loss on hea lõpukas. Lähme sinna title screeni. Ja lähme vaata, mida Bowser pakub. Eks siis Bowser's Fury, see on nüüd see... uus osa, aga see ei ole üldse nagu see 3D World on,
sellepärast et või 3D Worlds sellepärast et on nii-öelda kolmanda isiku vaates, mitte nagu sellises surutud perspektiivis. Okei. Või nagu või noh rohkem nagu Odyssey oli. Laadimishaken on küll väga minimalistlikult retro. Mhm. Juba mulle meeldib. Ja Animal Crossing on ka täpselt samas nurgas on vaata see pisike lennuk või saareke või mis iganes, seal on pilved palm. See ei mäleta praegu. Vahetele vaata videost. Ilmselt pean järgi vaatama. Sest ja Animal Crossingut nägin ainult nii palju, kui me seda mängisime antud video kontekstis. Aga laadimisajad on Switchil okeid. Ma ei ole kusurist ajale pannud, ma ei ole varem mõõtnud seda. Ju siis ma olen leidnud eelmistel kordadel mingid kõrvalisi tegevusi, sest see tundub küll kuidagi väga pikke. Aga siin me oleme. Jep. See on nüüd põhimõtteliselt avatud maailmaga Mario. Siin on erinevad sellised väikesed saared, siin on mis iganes laevake. Vaata, kas meil on siin midagi üldse veel? Vaata. Kas sa oled Loch Nessi peal või? Meil on siin, okei, jää, siin on paar seda puudu. Aga ma ei tea päris täpselt, kuidas nüüd veel leida. Mis see looma nimi on, mille peal sa praegu oled? Ma ei tea, see algab P-tähega. Pyrannosaurus. Põhimõtteliselt. Ma mäleta, kas ma olen tema käest juba saanud selle medali, või, nüüd ma tegin valesti, või mitte. See on, aga ma lihtsalt täiesti suvaliselt tulin siia. Aga tundub nagu loogiline koht, kui tulla või ei või? No selles mõttes, et mul on kõik asjad tehtud siin, tegelikult. Aga kui me siin juba oleme, siis miks mitte, jah? Kui sa võrdleksid neid kahte mängu, mis selle kogumikuga koos on, nad on mõlemad head, nagu ma saan aru. Jah. Mis nende kõige suurem erinevus lisaks vaatenurgale on ja avatud maailmale? No need on ju päris korralikud erinevused juba, sest 3D Worlds asjad on kõik sellised hästi lühikesed, kompaksed, aga seal on selline lineaarne kulgemine on ju. Ja siin on, kuna see on nii-öelda avatud maailm või siis sükkeste levelite kogu, mida sa saad teha ükskõik millises suvalises järjekorras, siis nagu siin seda avastamisrõõm on rohkem. Ja kas see on ka nagu pikem mäng või? Pigem ei. Okay. Sellepärast, et on nagu rohkem on ikkagi selline lühike ja võibolla selline eksperimentaalne värk tuleviku tarbeks. Mul on siin nüpata see. Halb. Nii, üritame leida ühte kohta, kus ma ei ole käinud. Oba! Nii võtid. Oba! Oi! See oli halb! Okei. Kus see tüüp kadus? Tu siia. Miks sa nüüd niimoodi plehku panid? Ta ise tundub jumal rahul olevat see juures. Oi, ma ütlesin see hätta. Oi! Laps, väga hea. Praegu ma tõmbasin ise ka ennast viltu. See on nagu see automängudes vaata. Kuhu see tee viib? Ma ei tea, kas ma olen mööda seda sõitnud kunagi. Oba! Päris napilt. Nii, kas me jõuame lõpuks mõne maailma juurde ka? Lähme sinna. Natukene meenutab seda. Zelda Wind Wakerit, sellepärast, et seal oli ka sellised väiksed kohad üksteist lahutamas. Kuhu see viis? Üksteist lahutamas suure vee keskel. Okei. Ei, oota. Leitsi läiksi saare. Me tahame, anna mulle see, kui mäletan see. Kass, okei. Väga hea. Nii, mis sa meile pakkud? Kas Nintendo on rääkinud ka, mida Mario tulevik peaks tooma? Ei. Ma eeldan, et häid mänge. Mario on vist siuke nagu kaubamärk, kellega väga nagu midagi halba teha ei saa. Oi, vale pool. Tõsi. Sülg uus. Nii. Oba, oi. Oi, vale. Täiesti kohutu. Mis sa praegu teha proovid? Ma tahan... nii, ei. Hold.
tahtsin seda teha. Okei. Okay. Okei. Okay. Ja... Opp! Väga hea. Super. Oi, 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 me ei taha küll siuksid trikki kohe tegema hakata praegu. Nii. Kus me üldse tahame välja jõuda? On siin mõni siuke huvitavam koht ka. Oi, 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 oi. Väga väga hästi läks ju. Mhm. See kord veel läks. Nii. Väga hea, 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 väga hea. Ops. Okei, võibolla mitte nii hea. Kui ma oleks lootnud. See on nagu see Fall Guysi üks... üks see... Kus tuleb? Ops! Tuleb ka praegu pigem värskelt Epic Gamesi omandusse läinud Fall Guys meelde. Kas need on kasskumbad või? Jaa, kõik on kassid. Okei. Anna mulle see tahaks. Nii. Thank you. Mõtlema isegi hakka... Hakkasin pikalt võritma vaatama, kus me... Oop, siin ei ole midagi võtet, väga hea. See on siis no. Juhke maailm, kus sa varem üle käinud, nagu ma saan aru. See on hea, minu jaoks uus. Okei. Okay. Ma olen selle nii-öelda loo osa läbi teinud. Ma ei tea, vaatab, kas me jõuame sinna nii-öelda asja tuumani ka, aga lihtsalt... Bowser on natukene... must, tõrvane, tindine. Aha. Ja siis ta on, siis ta natuke, Kas sa ainult mulle tunnud, või see mäng on ka päris raske praegu? Ei, ma arvan, et see on lihtsalt, sulle tundub, jah. Okei. Nii. Kõiki muid asju me hakkame hiljem otsima. Nii. Seda me tahamegi. Sellised asju me tulime siia otsima. Cat shiny. Cat shiny, jah. Ja need aitavad seda, mis iganes see tindi teema on, seda tõrjuda. Aga miks siin kasse nii palju on? Ma ei tea, see on täpselt samamoodi kassi teema lihtsalt. Okei. Okay. Miski pärast on see siuke keskne teema. Kas me saame? Ei, see on jätkuvalt vale nupp. Paneme selle. Kas me saame sulle? Ops! Vot nii! Tule veel tüli norima. Kas siin mõni medal oli ka? Või seda õigemini? Seal otsa oli üks minu mõelest. Need on väiksemad, kui sa 5 tükki kokku kogud, siis sa saad ühe suure. Ops! Ops! Hop! Oba! Oba, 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 oba. Kuita, kus siin on vee. Nii. Ops. Miks te peate jälle kõik ilus ära rikkuma? Ei saa aru. Kas me saan? Ops. Oi, väga vale koht, väga vale koht, väga vale koht, väga vale koht. Oi, blim. Okei. Oeh, jah. Aga siis tegemist on siukest taaskord Nintendo peresõbraliku Super Mario komplektiga, jah? Okei. Ma tahaks teada, et see Bowser võiks ka tulla. Oleks natukene siia lõppu. Actionit. Suurt actionit. Iso action. Bowser on siis suur siin, nagu ma saan aru. Oota, kas me näeme teda kuskil? Oota, me hüppame siia. Ops. Kuskil nagu võiks ju näha olla. Loogika ütleb. Oi! Aha! Kiis on kurb, jah. Ma muidu, mul on kiire, aga täna on pakkumast. Nii. Kus see viib? Oi, kuidas ma sinna jõuan? Selge. Okei, tõenäoliselt mitte niimoodi.
olnud päris see. Siin on järjekordne mingi ülesanne. Ma ei tea, kuhu see suur pausel kadunud oota. Tavaliselt on teda näha. Aga praegu ma olen pisut segaduses. Oi? Okei. Okay. Võibolla on õigekord. Oli õigekord. Nii. Quitit? Quitit? Väga hea. See sobib ka. Siin on mingi suke tüüp. Ops! Oi! No muidugi. Aga pause. Tegelikult need ruumilised Mario mängud, ma olen vist kunagi vii peal mänginud mingit siukest sarnast ruumilist Mario mängu. Oskad sa mulle öelda, mis see nimi võis olla? Ruumilist? Ka jah, siuke, kus sa ei sarnaselt ringi osta. Mis asja ma teen? Rumal? Super Mario Worlds? Ei, see oli meil Wii U peal. Okay. Ei! Ei saa, me ei saa mõelda ja mängida samal ajal. See on võimatu. Mint jääb vähemaks. Ühesõnaga, mul on siuke tunne, et pauser ei taha ennast näole anda. Okei. Okay. Näe, seal ta ongi. Seal nurgas, jah. Hästi, kujuta sellist ette, aga 3D's ja hästi suur. Oota, stop. Tule siia. Kas ta hüppas õli sisse, ei hüppanud? Oota, never mind. Tuli meelda, mis mul vaja on. Tüsi. No, ops, väga hea. Viime su sinna. Sinu, kus nüüd vaja viia on. Ei, täiesti kohutav. Ma ei suuda. See üldse ei toimi. Ühesõnaga, jah. Kolm on kohtu seadus, ma arvan, et see on õige hetk lõpetada. Sellest ei saa asja. Ilmselgelt. Mario lastemäng. Jah, me ei saa hakkama. Näeme järgmine video, tšau. Tšau.